Und für die, die es jetzt zu schnell war, können Sie gerne auf unsere Homepage gucken. Das ist auf www.guckeinmalnach.de und dann sehen Sie, wie das ganze Rezept nachgefolgt zu sehen ist. Ne? Ja, voll. Tust du oder tust du nicht? Ey, mach ich, mach ich Foto, tu ich Facebook, weißt du? Hä? Wéi mer genau de Couscous maachen an Knuewleksdipp verlénken iech. Wéi genau mer de Couscous maachen an de Knuewleksdipp. Hal op ze grinsen, bass en Aarsch! E schafft géint mech! Wéi mer genau de Couscous maachen an de Knuewleksdipp, do verlénken iech. Wat laachen? Weess de wat dat allerschlëmmst ass? Boris, du gesäis dech net, mee wann s du hannert der Kamera verstopps an da fänks un ze laachen, da geet däi, deng Panz, déi wackelt sou rop a rof, da geet däi tëtëtëtëtëtë an da kann ech net méi. Dat hëlleft näischt, wierklech net. Hätte mer den Uewen ugemeet, wäre mer top gewiescht. Mir hunn en net ugemeet, also si mer flop. Mäi Gott! Dann e bëssche Salz, e bësse Peffer, e bëssche. Schneid se raus, ne? Dann e bësse Quatre d'épices. E bëssche Curry, däers muss mer e bësse méi man. Dat schneis de raus. Mécht de Geck mat mir. Mir mussen en neien astelle fir eise Set virzebereeden, onbedéngt.